Sali zusammen und herzlich willkommen zurück zu GTA 5 in der Ego-Perspektive und wir sind hier mit dem Michael noch bei der, keine Ahnung, Schrottplatz, würde ich mal sagen. Einfach da halt, wo die Ölfelder sind. Und wir tun jetzt mal zum Franklin switchen, weil dort haben wir eine neue Mission bekommen und die machen wir doch einmal. Hey, I'm going, man, before you take advantage. Wir haben jetzt mit dem Franklin schon recht lange nicht mehr gespielt und wir haben jetzt eine neue Mission bekommen. Ich weiß jetzt aber nicht gerade, welche Mission das ist. Fängt schon wieder an zu schiffen. Ich habe schon wieder so Regentröpfe, aber man, es schifft die ganze Zeit. Jetzt bin ich drei Folgen am Aufnehmen, oder das ist jetzt die dritte Folge und es hat in jeder Folge eigentlich geschifft bis jetzt. Wobei, jetzt hat es gerade wieder aufgehört, hä? Keine Ahnung. Ah, komm, wir schauen jetzt mal, was wir da für eine Mission haben. Now, don't you step foot in this yard. Why? It's half my house. Now, I'ma call the police. For what? Disloyalty, boy. Disloyalty? What is you talking about? Don't act like you don't know what it is, homebolio. You ain't been to the set, ain't came to none of the meetings. Hanging out with old men, ignoring your homies, acting all superior. Your mama would turn over in her grave, boy. So you giving me a lecture about not being a good enough gangbanger? Gangs is positive. That's all we got, my nigga. That's our heritage. Ain't nothing positive about your crazy ass. Man, where Tanisha at? She got more sense than to hang out with your sorry ass. You know you always been like this, boy. I say left, you say right. I say become a doctor. You say become a patient. I say, who is that? Hello, Missy. Wow, Franklin. You never told me that you had a sister. I'm Denise, Franklin's housemate. And aunt, my mother's old dried up ass Shut the sister. Fuck up. Yeah, shut the fuck up! Here, darling. Why don't you go get yourself something nice, okay? Thank you. Is it $7? I said something nice, not expensive. You want to be a greedy fucking cow, huh? No. Now get the fuck out of here, all right? You men are all the same. Man, what the fuck you doing here? Here with the boy, the boys. What? I'm fucking new in town. I'm making friends, all right? Now let's party. Look, I had plans on getting some rest until this clown and my aunt came and fucked that up. My nigga, I just came over here to holler at you about the little thing. Man, I said I'm tired, dog. What fucking thing? I love things. I'm the king of things. I ain't talking to you, homie. Hey, let's go do something about the thing, okay? What thing? I'm talking about the little stretch thing, man. Fucking beautiful. Perfect. It's a gangbang. Let's go. Come on. Come on, who is this fool, man? What is nigga Man, just come on. So, okay, ja, ich weiss jetzt, welche Mission das ist, so mit dem Grove Street. Und jetzt hätte ich mal schauen, ob jetzt echt da die Anspielung auf Grove Street Family kommt, beziehungsweise mit dem CJ, wo da vier auf dem Velo fahren. Weil eigentlich gibt es so ein Easter Egg oder so eine Anspielung auf da, aber letztes Mal, wo ich GTA durchgespielt habe, also die erste Serie, die ich durchgespielt habe, das ist das zweite Mal, wo ich es durchspiele auf meinem Channel, dort sind die eben nicht gekommen. Komischerweise. Und ich weiß nicht, wieso. Darum, wir fahren jetzt mal genau am Weg entlang. Und ich sollte eigentlich gerade, wenn wir hier reinfahren, sollten die unten durchfahren. Man, this is an investment opportunity. You got to speculate to accumulate. Ah, dort sind sie jetzt! Das hat eben der CJ, Big Smoke und so darstellen. Das ist voll die Anspielung eigentlich. Das ist so geil. Letztes Mal war es eben nicht gewesen. This the homie house right here. Hey, look, everybody be cool, man. Lamar about to do his Da thing. sind wir? Ah, wir sind Franklin, ja, stimmt. Ich war gerade nicht mehr sicher gewesen, weil der Trevor aber auch dabei war jetzt da. Hey, be on point. This fool janky. Courier service. Package to collect. You got the grip? President accounted for. You like that, huh? Sample. Now we talking. My throat getting numb already. So we good, nigga, right? Well, let's go. How about a taste? No, man, we leaving. I want a taste of the other side of the brick. Now, you heard what your boy said. You're leaving. Hey, give me the back! Whoa. What the fuck? Did we ask for a key or a fucking ounce? Man, that's motherfucking drywall. Hey, we got some motherfucking buyer's remorse out here. You can't fucking hustle a hustler! Ah! Oh, you motherfuckers are dead! So, also, jetzt geht's so voll in die Geballerei wieder rein da mit den Ballas. Scheiß Ballas immer, ey. Immer das Gleiche mit denen. Wow, Alter. Das Abrollen, Mann, das hätte ich einfach nicht machen, man. Da wird mir gerade schwindelig dabei, wenn ich das gesehen habe. Ich wechsle jetzt zum Trevor. Kommt so ein Second Trouble oder so, aber er ist ja gar nicht. Der Dude ist ja da. So. Wir sind da voll am Ballern, Mann. Wir sind gerade voll. Wie sagt man? Keine Ahnung, Mann. Wir sind gerade am Reissen, Punkt. Da wollte ich sagen. Holy shit. Hure für Balls, Mann. Von wo kommen die alle? Haben die da so ein Runde-SMS rausgehauen? So, ey, wir werden da gerade voll abgezockt. Oder was ist da los? Da ist noch einer. Scheiße, ich nicht zum Sprengen. Put your fucking hands up. I don't care who you is. You get jacked. Hey, I need some help over here. Batz! Hey, that's cold. Hey, I wanted his autograph. This way. Ja, wir haben das letzte Mal schon eins rübergebraten, ey. Damn, it's stinking this motherfucker. Shit ain't no river, man. It's a motherfucking sewer. Then we in the right place. Man, that's right. Ich kann ein bisschen überlegen, wo ich durch soll. Ich glaube, es ist der Alice River rufen die wieder. Und wir müssen das, glaube ich, irgendwo aufteilen jetzt dann. At least you got to meet MC Clip. Holy shit, sind die schnell. Hey, we should like race these motherfuckers. We are racing, you idiot. Racing away from the dudes trying to kill us. I mean another time. They got sea shark races all over. Wow. Helpful as always, homie. Let's split, my nigga, and keep our heads down. Hängen die Bullen ab, genau. Jetzt kehre ich aber um und fahre den Alice River rauf. Huch, ups. Ich bin mir jetzt gerade nicht mehr sicher, ob es da ist. Ja, es ist da. Gut. Recht hin. Oh fuck, oh, vorne kommt eine Sperre. Oh, habe ich gerade voll vergessen, aber egal, sollte ich schon gehen. So. Wir verlieren sie auch schon mal. Wenn wir Glück haben, werden wir sie wahrscheinlich gerade loswerden, bevor dass wir irgendwie können ins Auto steigen. Da vorne hoffentlich spawnt ein Karren. Yes, gerade zwei sogar. Hua, Alter, grad verloren, nice. Was, Missionsziel wieder nicht erreicht? What the fuck? Also manchmal frage ich mich echt, was du da für Zeiten musst herbrettern, man, dass du es schaffst. Aber gut, wir haben die Mission auch erledigt. Jetzt haben wir dann noch eine Mission beim Lester, so wie es aussieht. Genau, da kommen wir so die Lester-Missionen. Und beim Trevor haben wir noch eine. Genau, jetzt haben wir beim Lester noch eine Mission und beim Trevor haben wir dann noch eine. Und dann sind wir eigentlich da schon relativ weit. Da kommt jetzt, glaube ich, wieder mal einmal gleich wieder ein bisschen ein neuer Überfall. Da kommt, glaube ich, der nächste beim Trevor. Und ja, wir schauen mal. Ich würde mal sagen, wir machen in der nächsten Folge weiter mit dem Franklin. Und dann die übernächste Folge mit dem Trevor, denke ich dann. Aber ja, das wäre es mal von dieser Folge von GTA 5. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über das Abo und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst sehen wir uns dann einfach immer einen anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!